Collectanea adagiorum, eandem Tundere incudem. Eandem incudem assidue, Tundere, est indefatigabili assiduitate in operis alicuius studio perseverare, quod ab producta a fabris, crebris ictibus incudem ferientibus, atque ita tandem aliquando ferri rigorem perpetuo labore vincentibus. Marcus Tullius libro De oratore secundo: Ego autem, si quem nunc plane rudem institui ad dicendum velim, his potius stradam assiduis, uno opere eandem incudem die noctuque tundentibus. Conveniet in grammatistas ac litteratores, quibus sine fine eadem sunt inculcanda pueris, ut haereant aliquando.